Je matro account o rang hapkha khe ang bank ni request khainai, nani payment khainai. Account o hapna nangra. Norok norok ni payment manani. Phone number Phone number kwrwi ma sibla sa. Message bo diya. Masani hapkha khe. Onek jon borok ni tongo, phone number tongo. Age message khaio. O thanai wngkha o 12 din ni phuru message khaiya, 9 din phuru bo message khaiya. Tabuk tok khare phaino khainiya. Tabuk twi khwna mana nangnai sir. Abo khe nini thani onurod. Abono twi apni thani kok mana nung tongo. Jodi rang hapkha khe payment bebostha ekdom 100% do. Tangkhe rang hapna nangnai. Hai hai ba rang hapya khe. Ang na. Kaisa account ni sara Tripura rang habo, ekta single account ni. Ai, thokai be na tamo aro bising bising wngkha. Gari lai tongbai kha. Sa, pachen it ba khitar hoano. Tini rang hapkha khe khwna payment rinai do. Tini hapkha khe. Account o rang. Are, daro re. 100 jona hai rw. 100 jona ni hapjak. Hai baki tang hapya. Habini list khwna rwla. Kwbangma hapya ta. Khwna sing list khaina. Khwna aswk lai khainai. Ang nono phone khainai. Samni samni rang habya abo list khainai. Ang norokno hai hai sanai, tini horo jodi se kebo message mani tongo, khe masani mankha mani nwng jotoni no hapnai do. Khe bank manager ni request khai khwna payment khaina. Tini hapkha to khwna mari na. Oi jotono a rang no nasingwi tongbai o kha. Onek. Chwng sar somoyo bwsani ri rok painani bagwi rang maya asai tongo. Bwsa rok ma wngkha ri rok ma chumya. Chwng tangkhai chanai. Chwng tangkhai si chanani. Tei chwng mwtwi khe mang da lama kasu kasuwi chwng kam khainani rang mansinai. Ha? Abo ekdom chaya kwlai o sir. Sob somoi lama kasui rang na nangya bla. Abo lachima singsa hai bwle. Wngwi si tong bwle ma wngwi si mang twi no mang twi tong lai. Mana rok khe bai khe man tong sa. Saro se rang twi twi sa. Baksa, baksa, baksa loan mannai rok bo man thango. 20,000 bangai, bangai payment wng thango. Hingke chwng khe sadharan loan. 14 din ni rega se chini khai payment se wngya, rang se phano kwrwi wng thango sir, hwnkhe chinta khai nai di. Wansuk nai di. Hwnkhe bui loan nahanai rok khe 20,000, 30,000, 50,000 nahanai rok khe bongkhe phano rang tongo. Chini khai kwrwi sir. Abo norokni je, mane norokni je dukho ni kok rok ang khnanai, ang to thangya bla, chwng buino ang pal khai. Mane ma salainai, salainai, bar khe. Rohor chinai chwng sir. Apni ni kok mankha ba chwng rohor chinai tabuk. Onek kosto. Kosto wngkha. Onek, onek. Nani bisingno swngjak manan bile. Chwng to mono chini Lokhi puja, tei chini abono mwtai kotor, nokni jan jan Lokhi. Chwng abono asawi tongo. Khwna maya kai se. Khwna mana, khwna mana sali. Horo, abole ang tam sakha ba, jodi tini no nokni account o rang khapai khe, ang rang no rwnai. Bank kotor. Khulumnai tei sir. Khulumnai bising man thak maya khe sir, tam khaimani tum tum khaimani. Ang khwna tongo, oro tongo, ang to, ang khlainai he, no, ang bo phai. Chwng mama se tamo sir, norok office bo bondo, bank bo bondo. Chwng to sarok nai, chwng sarok rok nai. Tei chwng jodi chwng khwna maya, kaisa aswk baina nang nai na. Onek jaga jaga ekjon 40 din ni rok maya rok ni kok khailai tongo borok bo. Joto jaga si. Chwng kai khwna duka dara nas nangya, mai je ro, abo rogo tonglai nai. Lama o ma je maya sa sini mo khwna song matai khai na bole. Bora gosi sari. Oso to bwsano ri ni mali ya. Ri to borok ya, borok tanani koto. Tanani na asol koto bole, ri tung batam kene. Tanani na asol ta. Ri bo nanggo. Onek lomba line hoye gelo, dono dike bohut gari.